pubbangama dhammang manasettha manomaya manasa ce pasannena vasati va karoti va, tato nang dukkhamanneti sakkang va bahado padang. Tothagoto Bhogoban Buddhor hodani jedok bej sunibi, sedok bej gom lage. Buddho hi hoye, mane hare kendro guri ei hodani hoye, hubot hi hoye, iyeni suni palle, buji palle, aro bej guri sunnong lage, aro bej guri punyo oi. Te ecche tumi jara ago, jara tumi ecche ubosthit oyogi, tomar begottun bej, hon jinissan bej, begottun bej, mane dorkar. Onusthanot sobat bojile begottun bej dorkar monan. Monan jodi tumi harap goro, monan jodi tomar hi oi, iye oi di oi, isthir no oi di oi, monan jodi tomar jinni bajai di oi, hissu guri no pare. Bhogoban Buddho hi hoye suno, gari sakka, gariyan hille sole, gariyan te sakkagunnoi sole. Sakkagun jinni jai sinni gariyan jai de noi, sakkagun jinni gurai sinni gariyan guri ai. Te thik todrup bhabe sakkagun janye guron, gurile indi guri, undi guri, thik senne guri sakkagun dok guri monan jindi jai, heyeganeyo sindi jai. Monane je sinte gore, heyeganeyo se sinte gore. Ei heyegano sikke guri oi, hamani gore, ador loi. Tole edikken guri mane heyegan monan gutte gutte senne oi. Te ekkunu tomare hong sale monan hidikke guri ham gore, monane. Ei je monane jokkani sinte gore, monane jokkani ham gore, ei je monane hi gore, monanottun utpotti obo, attani heyegani senne guri mane guri. Ami bekkune hobor pei, ekko guri hilloi oi, hi dongor besi. He? Se hi oi, mane judi hi oi, guri ekko so. Guribo sele second-no judi lore, second-no judi lore de oi, second-no lorile, atte guri second-nottun guri guri minute porinoto oi. Minute jokke porinoto obo, minute jokke obo, te sibe ghonta obo. Ghonta jokke oi, minute oi, oi, minute-ottun dinno oi, dinnottun sapta oi, saptaottun mas oi, masottun aro hi oi, guri guri bojor oi. Honna lage siyen? Bego age huttun utpotti oi? Ei second-ottun utpotti oi. Te ekko mane hidi? Second-ottun utpotti oi. Ei se second-ottun utpotti onei oi, hi oi, atte guri guri jai di. Te thik todrup bhabe, ei je tomare homme second-o dok guri manjottun hi utpotti oi? Monan. Mano pubbangama dhammang, bego age monan utpotti oi. Te se monanottun jiyen utpotti oi, siyen manye goronne. Monanottun jokke utpotti obo, utpotti obo yo. Monanottun hi obo sibe? Monanottun utpotti oi sur guribar. Sur guribar sitto utpotti ole aste aste guri te sur guribar jukkebo. Sur guribar chesta guribo. Atte monano utpotti ole sur gurim. Ei je sur guribar sitto utpotti sur guribo. Sur guri guri te hi guribo? Second-no gurile minute oi. Ta ei je monanottun utpotti oye, ikkunu hi oye? Sur gurim. Suro chetona utpotti oye, utpotti onar sathe sathe hi obode? Ta ikkunu sur guribatte hi sur gurim? Ei je togai. Togai gor suk pai, omuk gorottun omuk, omukko nani moi. Atte guri sen hi oi? Se suran barai. Ei je suro chitto loi, utpotti chitto loi gorer, se suro chittor phol ne, tare hi guribo? Judi mori jai, suro chitto bole mori gele, moronor sathe sathe se pap chitto loi te hi obo goi? Sorgot jei nw paribo, Brahmalok jei nw paribo, te hudu obo? Sari ubai. Ui je sure, hitte mon chitto sannye guri, hitte olo mon chittottun hitte utpotti olo sannye guri. Mon chittottun jannye guri utpotti oye, sannye. Te se sur chitto hudu utpotti oi? Sur chitto utpotti oide manob kule jigun manuj. Manuchchune sur gorone no goron. Manuj jodi gom manuj ole manuchchune sur no goron. Ei sur no goron, te honna sur gore? Sur gore honna? Bile omuk somuk ei somosto iyegun jigun agon. Tir jogot mane se sur. Te tottun atte guri se utpotti chittottun, mon chittottun utpotti oine, sene tara hi oi? Sur guri gorocche, hi gorilo, tar tirjok prani mane bogoi. Tar pore aro hi obode? Jodi mon chitto utpotti oi, sur goroj, bebisari goroj, bebisari gorile se utpotti mon chitto loi. Karon se hamani jidu gora oi, tui sanye manuj bana jebe, tui sidikke guri obegoi. Te jiyen sur gorot, ei sanye onno oi. Te lob chitto utpotti ole, lobo chittottun idu sob kichu saj goran. Ei sitte mon chittottun jodi lobo chitto utpotti oi, utpotti lobo chitto manjore hi goribo? Bekkani saj gori felebo. Te tale bar hongor, utpotti chitto lob pingiri manjore saj gora. Lob pingiri sej oi, tumi suni thago. Ami hitte dan gori? Alobo daner hetu otejo siler, omoho bhabona hetu jano triguner. Ami tinen guniyottun pei, hi hi gun peide ami? Olobo daner hetu otejo siler. Sil palele hi oi? Lobban hoi jai. Sil palele hingsagan hoi jai. Olobo daner hetu dan golle, tumi jokke dan goribe, dan goranar sathe sathe lobban hoi jabogoi. Se sil palele hingsagan hoi jabogoi. Bhabona golle ogyanan hoi jabogoi. Ei sanye guri mane dan sil bhabona manjore ei anye ham gorai. Tolli soagon lobe manjore hi duk dai? Lobe manjore onek kichu gorai, lob paniye. Se lobor karone duk pan manuchun, lobor karone onek hosto oi. Ei sitte lob paniye manjore je onek, onek kichu hosto dai. Te ecche tumi ekko manuj mori jeye. Mori jeyede manuchchore, je manuchcho mojje, ei mori jeyede manuchchore ami ta jodi lob guri more, ta jodi hingsa guri more, moronar pore ekko jonmo oi, eh? Ei je hingsa guri lob guri mole, ei sekke dukkomoy sthanot jannoi. Hingsa guri mole, tao tai. Te lob kom, lob nei, nirlob guri mole, sigun hi oi? Noi manuje jonnoi, notoba sorgot jan, eh? Hingsa jukto nei, monot hingsa nei. Te sigun hi oi? Tara se hingsa nei de sennoi, sundor. Te jigune rag, rag manuchun, tara sob somoi mane tarar dokkan ekka bedikto oi hotte. Hingsa nei guri jonmole sigun tane opobitro. Manuj oleyo doge dage sundor guri manuccho jonmo lon. Ei sidikke. Te ei hingsa nei guri mole, te lobban jodi no tai, hingsa jodi no tai, ogyan jodi no tai, ei ogyan, ogyan no thele, te sigun sorgo logot jonmolegoi. Sidu sorgo sidu dole te paron noi, sorgo sidu sugi on. Lob, hingsa, ogyanota no thele. Te ei hoyen karone duk pai manuj, manuj duk panne ei lob, deso, moho, ogyan, obidya, trishna, tandra, aloccho, keyera okusol, monor okusol. Ei jinisani loi manye duk pan. Ei se duk paide hamani no gorana. Jeni golle duk peba, se duk paide hamani no goriba. Te suge te paribi. Te ikkunu onyo hoda no hongor ar, lobe edikke guri duk pai so. Lob golle, bek jana jodi lob, otirikto jodi lob oi, lobottun hi goron manuj? Lobottun sur goron, lobottun mane hi goron? Bek onek kichu ham utpotti oi lobottun. Lob theke utpotti sompotti mane onek kichu oi, ei jekke lob tyag guri mane sugi ta poribo. Ta settei ei heyegan sene sei ecche mora manuccho mojje, ei mora manuccho mojje de manuccho bekkune dole guri soron goro ebarat. Lob hingiri hoi jai, hingsa hingiri hoi jai, ogyan hingiri hoi jai. Jodi te ama hiyenore nini babe, ama hiyenore nini jodi dole guri sinte gore, manob hiyegan jodi dole guri sai, ei sibe hi hobo? Atte guri te lobbani hi homi jai, hingsagani homi jai, jodi te bhabona gore. Hi bhabona? Nijo hiyenore nini bhabona. Jodi ei mora manuchchore nini bhabona goro, o? Ei mora manuchchore nini jodi bhabona goro, bhabona gorle atte guri hiyeganottun ui se bhulani homi jabo, lobban homi jai, hingsagan homi jai, ogyanan homi jai, gyan oi. Te bole hi bhabona goribi? Ei mora manuccho sene se bhabona goro. Kolpona tomare hongotte, he? Ecchong, ei idu hoi jangotte tomare, senne guri bhabona goribi. Ei manuccho jiye mojje, ibe sok kacchene no ade. Mojjene sokkun suk no hadonne, sok hadi, dat bejette gine noi, he? Mole malen, dat bigede moronne, he? Ei Bhogoban Buddho senotte hoyede udduma takang ba. Buja, kolpona de. Mane manuj ekko mole prottekti manuj moribego, dat begatte guri coffin-ot puri than. Hone noi ho? Bhogoban Buddho se jinissan hi oye tomare? Tumi je sibe je mojje, e sibe senne muiyo ekdin anye om, e? Mor oiche edanye obo, idikke jokkan obo. Mor coffin-ot puri de, muiyo ekdin dat begatte guri idikke guri puri them. Iyen jodi monot udi ai, mui jodi iyen babong, iyen babile, ei sur gorana, ei dinnot idikke gorana, omuk gorana, somuk gorana, ei sompotti omukko lob gorana, ei gai gai homi jai oi, eh? Hitte homibo? Mui ekdin iyenne obode, mui ekdin idikke guri coffin-o bidire sumi jai. Onno gorana, eh? Tumi jodi sidikke guri mane ikkunu babo, moro idikken ekdin moron obo, iyenne guri, iyenne guri coffin-o bidire sumi them. Ah, ei manuccho amar obo bereye, heye, utte bocche, to dat begatte guri puri age, eh? Jokke daj bej guri puri age, hi ni bacche je te? Ta goran ni bacche ni? Bacche ni na ta goran ni je? No pare. Ta mokko ni bacche ni? No pare. Tenga poje ni bacche ni? No pare. Soy sompotti ni bacche ni? No pare. Sette onek onek geni gone hoyonne, iyeni edot tulo. Mori jebar somoy hissu ni no pare. Ek netare, se netabo hi hoyede? Mori jade. More hoyede jokke morim. Mui mole hi guribatte hoyede? Attani ubo guri nejeyo. Honna hobare hitte hoye attani ubo guri nibatte? Eh? Jaha te bile degon. Goda duniya manuchchune degon, degon para. Mui raja, mui somrat, mui neta. Eto kisi gurinei guri mottun mane hi elo? Pahar somotullo. Tenga poije dhon sompotti hira moni manikko age. Hintu mui jebang olode adu. Hissu nei. Ni pacche ni ekkena? Pacche ni hona? No pare. E tumi mole ni paribe ni ekkena? Tumiyo ni no paribe. E, sen ettur mui mole yo jamni thai ni no pare. Mui mole yo adu. Hissu nei, neje no pari. Bujo? Tar pore te hi hoyede? Te hoyede mui mole mole, jamni adu guri nibi, jade hodot. Sonar ubo, tenga, mor jokkani sompotti ole bekkani sidi sidi do more. Bhante une te sadu sadu phul sidi don nei. Jani ore phul sidi don, sani ore hoide tenga un sidi dibe, sani ore sona ani sidi dibe, sani ore rubo ani sidi dibe, sani ore mor jokkani sompotti age, sei juchonga sompotti ni sidi do, eh? Te bole hitte sini sidi dena, eh? Manuchchune jate buji paron, matro edokkani sompotti age. Edokkani sompotti mui mori ne mori ekkano ni no parongor. Agede sen jate degon, ni no parongor te sen jate degon. Eh? Idikke guri more tumi sompotti ni sidi dibi. Eh? More hanot gurinei jade, tomar dokke sadharon manye no lage, mana gojje de. O? Hitte mana gojje de? More jodi sadharon manuchchune niliye, manye bujibekke, doctor-or obabe mojje de siye. Eh? Doctor nei, ekjono porichito manuj nei, gom manuj nei di, sette mojje de te. Hoide te jodi gom manuj pedo se bajilun. Aro hi hoyede? Mane jodi boiddo di thak, boiddo tara bajilun. Ore sikitsok kobiriji gonok te lak sigune bajibar lekkun sigune, eh? Hoide sette more sadharon ekko manyeyo no boyo more more kiri no hocchu, eh? More honna bobo? More bobo de igun. Jigun doctor. Se doctor-une hana lobak. Mottun manye sinon para. Onek doctor agon, ei doctor-une baji no paron. Tar idukko manuj porichito. Idukko ittu udum tar doctor. Idukko manuj porichito. Se doctor-une jate sinon. Doctor-une jate sinon. Manye hobakke idukko doctor agon tattun. Ta kobinor hanot gurinei jadon, eh? Tar pore kobiraj jigun agon, boiddo jigun agon, gonoki jigun agon, ja agon, igune mo hobo. Manye no bujibak sekkene, sekkene bujibak enne. Ei, ami hotte omuge, omuge tara bajilun, eh? Mittu ele mittu jokke dhoribo, mittu henne jokke ubosthit obo, doctor mokko jiya bele no obo, eh? One no na? Mittu ele moribi, tui moribi. Doctor buji abele, boiddo buji abele, kobiraj buji abele, gonoki buji abele, omuk somuk kore morone na mojjot kichu guribe ne ar. Se siyen proman pai para. Te hi gojje de? Moron somoy bot senne tara boi biyon na honna, boiddo gune hana gurine jebiyon, doctor gune hana gurine jebiyon, kobiraj gune hana gurine jebiyon de. E, idikkiyan. Te tumi jodi siyen babo, he? Tumi jodi ecche jara jibito ago, tumi jodi babo, ecche mor ei ghor bari noi, putro konna noi, itto hudum noi. Nohe pita, nohe mata, nohe porijon. Ei itto hudum mata pita igun mane mor morono kale aponjon no obak. Igun de ekmatro porom bondhu niyontrito mon, mon mane hubon niyontron gojje, ekmatro mon monan, pobitro monan, oi mon chitto to utpotti no oye tor. Monane jodi sur goribar chitto utpotti oi monanottun, monanottun dhyan goribar utpotti oi, ei utpotti oi, sei utpotti oi, utpotti ole ne no paro tar. Bujhole? Ei sitte monane manjore suk de, monane duk de. Hindu gune re, Hindu gune Hori Hori Ram Ram, Hori Ram, Hori Ram, Hori Ram, Hori Ram goron, he? Ekbar ekko ta sicchoi hujur hocche de, "Gurudev, Gurudev," bile hi? Te bile moribar somoy lalle ekbar guri Ram Hori hoile, he? Sigun sorgot jan, sigun le gom goti oi. Te amar hitte di eto belle ole Hori Hori Ram Ram, Hori Hori Ram Ram, goda jinhaniyan Hori Hori Ram Ram hoba joiche, he? Amar ekbar guri dagile olo, se somoy bo dagile do olo. Te hitte amar edo Hori Hori Ram Ram hoba joiche de. Te ta Gurudebe hoide, "He siccho, boga iye no bujoj, he? Tui jodi ikko tui Hori Hori Ram Ram, Hori Hori Ram Ram, Hori Hori Ram Ram obbinno goroj, Monone hi obode jokke moribi moron hanaille, sen edon no udibo. Jokke tui monot edon no udibo, edon no udile, burut guri arekkan jinis edon udibo de tor, he? Jen mane nitto nitto goron, nitto nitto hon, he? E sen manye monot jodi burut guri udiyoi, jen obbej no goron, sen jibone yo no oi, he? Tui jodi el haboj, el banocche oi, debe hobor pebe el habe hingiri habe, pok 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 habi habi jebe goi. Hingiri dal lagai sen hobor pebe, hingiri dal lagai sen hobor pebe. Guri guri obbej seni. Ujjen o guri guri obbej nei, siyen no obo. Ui ek dagi ui hi honne, ekka fogiri lagotte dung, ekka ekko bor magi dung. 10 tenga, 20 tenga, 1 lakh tenga, 2 lakh tenga magi dung. He? Ekbar bile ekko senne manuj de, senne manuj, hotat guri bile ekko bolai ai. Te bile hile gojje fogir dekke de, he?